Ase ayabwatikire ne chigosori ase obotuko oboiga, chigosori chi'ekemineno kia Dismas Gekonge Solfair, oyio okoboria ekerogo ki'obo MCA bw'eward ya Kiumbu chisemi fainali nigo chiagosorigwa ase egetii kia Nyamware na Gianchere na Gianchere nigo etimu ya Skywaves yanyara kekonyikora etimu ya Sang'oma chigori inye ase ibere abwo ase Kiumbu United Queens nero yanyenyonsia etimu ya Gianchere Queens chigori inye ase isato Boigo etimu ya Green Rangers nero yanyenyonsia etimu ya Falcon FC chigoli inye ase bosa. Abwo ase bono chifaino nigo chirachi kogosorigwa rituko ria Jumamosi ase egetii gianchere buna omosaki oito Enock Eke nekeminano. agotomenya ase obwagare. Eke nekeminano ki'oyokorigia ekerogo ki'obo MCA ase ward ya Keumbu ime ya Nyaribari Chache Ekaunti ya Kisii ase chisemi final chie rituko ria rero ase egetii kia Nyamware Skyways nigo yanyekong'onta ase ankoma chigori inye ase ibere goetera ase enchera ye chipenati, korende ase egepindi egetang'ani gia kabere nigo chiarua mapenati ase chitanyonsania gori ende. Ase egepindi gia nchere etimu ya Nchere Queens nigo yakong'ontwa netimu ya Kiambu United Queens chigori inye ase isato ase enchera ye chipenati, korende ase egepindi egetang'ani negia kabere nigo chiarenge eyemo ase eyemo. Ase omopira bw'abamura etimu ya Green Rangers nigo yanyekong'onta Falcon FC chigori inye ase rigena ri'esagero. Ekeminano ekio ase chifainali nigo kerachi kogosorigwa rituko ria Jumamosi ase egetii kia Gianchere. Etimu ya Skyways nigo egochi koumerana netimu ya Green Rangers. Ase ekeminano ki'abasubati, etimu ya Sankoma Queens nigo egochi koumera etimu ya Young Queens. Boigo rituko erio ria Jumamosi, chiplay off nchinyare koba chikogosorigwa gati y'etimu ya Falcon na etimu ya Sankoma erio korigia namba isato. Omobui ase ekeminano ekio ase omopira bw'abamura nigo agochi koira chishilingi chilifu emerongo etano, namba ibere achie kwenyorera chishilingi chilifu emerongo etato, namba isato achie kwenyorera chishilingi chilifu emerongo ebere. Ase ekeminano ki'abasubati, namba eyemo nigo agochi koira chishilingi chilifu emerongo ene, namba ibere achie koira chishilingi chilifu emerongo ebere na isano, naboigo namba isato achie koira chishilingi chilifu ikomi na isano. Abaiga nabagosori b'etimu ya Skyways Nyamware Abwo barua enkwano yabo ekero banyora ribaga ri'ogokwana negetaseni gi'Ensoko TV. Marieta nkorokwa Ignatius Ombongi, Nyamware iga nonka, gwakera omweshimiwa mbuya mono ase ogotoretera egento eke iga mashinani, chitalent nchire eground, chijunior ne chinyinge chire, asante sana ase ogotobeka amo omweshimiwa, nabo tore amo naye, na baria bande bare isiko aria, tobwate risio omweshimiwa oito Sorofia. Bono ase toikeire toikire intwe tokorokwa ng'a finalist, finalist mobwate erieta erio? Ebesa eria omweshimiwa tokonyenyora aria, ntomaete ng'a nto ntore capable konyeaka finali eywo, tonyore obobui, tomoiranerie ng'a mbuya mono, agenderere gotosupport Kiambu ward, inche egento nde encourage abasae baria bare kaye, bache egetii, tominyoke igaa ebitii biarosiwu, abeshimiwa mbare igaa. Otagete gokonya abana aba abake abake, tosirie chijunior echi chinke chire isiko aa, toche amo, tonyare togosumana gochia motwe, ekio ndaorokie omwana oria omoke, na oyore omonene ase ende ang'orokie gochia motwe, togenderere go build up. Ase amarieta ngoroku Shadrack Ondieki, rigana erinde naminga, etimu Skyways Nyamware. Egento ekenene togwakera omweshimiwa mbuya mono, korwa buna achagete omocheso oyo goikera rituko ria rero. Anene buna intwe abanyamware twatebire mbuya mono, naende anene rero twarenge getii gia nka, naende twanyorire obobui goetera ase chipenalty. Bono omweshimiwa na baria bonsi batenenerete twatebire mbuya mono, naende nigo tore magega yago, na baria bonsi baigure amang'ana aya, tokobasaba mobwate ase omweshimiwa oito. Na intwe buna eclub kia Nyamware, naboke tore moroche ekegori geke, abana ba esukuru mbaro. Mbatete support kidogo, naende na emepira, chiuniform, anene omoyega oyo korwa anyochagete goikera rero iga, twamoakeire ng'a mbuya mono. Na amashabiki kwa ujumla, na abaibori mwensi mwaikerana, twabakeire ng'a mbuya mono. Ekeminano kia rero kiabeire egekong'u mono, ntwakagerete ng'a ntonyare obobuya, korende buna twasaba na Nyasaye naende ntobwate obobu oboremu boria na rero, ntonyore obobuya. Nyasaye oanchire twanyorire obobuya obo. Anene noe etimu eria twakia abana abaminto twasanga omo, twarabakeire na mbuya mono ase omopira ore ero, obeire echallenge engiya gocha ase tore. Korwa bono abwo buna twakorire chisemi chiarenge, bwango iga nkonyora tore goaka efainali na etimu egochia kobua ase epool eye eyende epool P, eywo ere kati ya. Green Rangers na Falcon. Inkoripoteria chigosori korwa ase egetii kia Nyamware na ase egetii kia Gianchere ime y'ebunge ya Nyaribari Chache Ekaunti ya Kisii goika Broadcasting House Ensoko TV Nairobi ninche Enock Gichana mosinto o Nyambane.